Musica Quindi ci vediamo direttamente là Allora siamo arrivati, facciamo questa sgommatina E siamo arrivati, perfetto Dovrebbe essere qua, che mi dici Persino di parcheggiare dentro Ma è sconfino a me, no stavo scherzando Stia pazziando Signora Ah bella signora Ti ho interrotto la strada, vabbè Vieni di me Vabbè voglio Io qua non mi ricordo che cosa dovevamo fare Però applica il detonatore Per far crollare la gru Quindi io farei una bella cosa Non so dove si applica il detonatore Però Allora Questo è un nemico Sì Questo è un altro nemico Travolavamo subito pure chi Allora Andiamo su Quella è una sentinella Ah buona sapersi Quella è una sentinella E quella pure Quello pure è un nemico Vediamo Se ce la faccio Porta merda Nooo È andata a chiamarli Vabbè voglio Abbiamo fatto veramente Una cazzata Per la miseria Siamo fatti una cazzata Eh sconfinamento Reziata Eh lo vedo Guardami Sparo nel culo di sparo Tu pretino Che dovevi andare a chiamare Per forza le guardie Eh rinforzi arrivati Va bene Da dove entro Stai zitto Dici di manco una parola No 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 grepa grepa Nooo Porca merda Porca merda Porca merda Porca Perché hanno aiuto a chiamare I rinforzi Avvennero ad arrivare Chi è stato lato Ad un gerama Chi non ho camio Pozzano grepare Sti cretini Mo si dei tutti morti Adesso lo faccio in stealth Che vi ammazzo Senti Ho perso 29 mila dollari 29 mila dollari Ehi voglio 29 mila Allora Come ha fatto a entrare? Non lo so Vi è cate Fassi vedere io Come ho fatto Vi è Me l'ho trovato Me pure È andato Signora Allora Ma stai zitto Non dici di manco una parola I tra lì Come ho faccio Quando hai chiuscito Ciao Pino Non dici manco una parola Stai zitto Ok Allora io scenderei da sotto So che le sentinelle sono sopra Però cance Si Giorgino Canga Prima me stia Cerenno Cami tra gli atrici Cioè la sentinella Che è lì E me sta molto antipaglia E non hai visto niente E sei morto Oh fammi vedere Che è una sentinella Applica il detonatore Basta applicarlo lì sotto Quindi Io posso pure Farlo esplodere Senza Che rombole palla E sentinelle E tutti chi state Quindi facciamo così va La sentinella si attacca Sto giro Fammi vedere Applica il detonatore A 15 passi 15 metri 15 che ero Poboli di volta Ah qua Ok Appliciamo sto detonatore Ok Perfetto Fai crollare la giù Fermi tu Oh Mi lo dà Ecco Non ti dice mai una parola Ok Ma non so dove cazzarola Sto andando voglio Lì c'è la sentinella Ah no c'è la sentinella Vai vai No Canzo vai Non c'è una parola Guardi che mi vuole A chiamare la sentinella Chi non credi Parmieri È giusto da una settimana Mi mancano le sue salsicce Ok Passiamo di qua Così non ci facciamo Niente La sentinella Ok Sti cretini Crepate Fammi vedere Sconfinamento Quanti è Facciamo la pistola Boom Ah Siete morti Eh Facce di merda Che ne pensavi Così T'accavavi Così Sti cretini Perfetto La macchina La lascia da qua State zitti Non dice mai una parola Mi sono cazzato Io ci ho perso vendi 9000 dollari Vediamo L'ultimo È questo Marlon Bordeaux Che tra virgolette È qui dietro Quindi Non ci posso creere Non ci posso creere Fate una dose Deve aprire una lì Figlia la macchina Muovite No Non ci credo Voglio Cioè Erano chiamati Rinforzi Pure da fuori Vabbè Andiamo ad ammazzare Questo che è qui dietro Va Paricamente è qua Quindi io Passerei da qua Già è sconfinamento Qua Pensate un po' Sei bambone Vieni Facciamo un po' le cose Stealth Un po' Si come capita Cioè Non così come capita Sei morto Va Taggiù dagli altri Cannarone E perché Poi è troppo Porto Sennò devo dire Vare io Che da succedere Ok Ah è lì Ce ne sono Che due Meglio se te ne vai Che so Ma sta venendo Visto Ciao P Perfetto Oh Pure playboy Ho trovato Oh ce n'è uno qua Ui da Oio il marrone Oh c'è Patatina Che non vuole dire Neanche una parola Ma c'è Minchia Cissi Cake Che La sta Mordendo Una crepa Sto cretino Questi guardate Gli strong Sto scemo Quello è uccidi A quello Però lì Chi è che c'è Ah tutte e tre Guarda lì Ma facciamo Ah proviamo Con la Sì No proviamo Unitra Ah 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 Ma una parola E Perfetto Preciso Ci sono altri soldi No Quindi adesso Dobbiamo tornare Da Lenny Logicamente Ci vediamo Direttamente Lì Allora Parcheggiato Perfetto Rappelli Ah Signore Perfetto Ha chiamato Jimmy Cavar È al cantiere Del municipio E vuole vedermi Sa tutto Non so come abbia fatto Ma ha scoperto Che vi sto aiutando Mi ammazzerà Oppure finirà in galera E poi mi ammazzerà Cristo santo È uguale Va a casa Da tua moglie Lenny Fai bagagli E lascia la città Per un paio di giorni Quando tornerai Sarà tutto finito Parlerai con Jimmy? Che penso io Perfetto Aglio Adesso Non ci resta nient'altro Da fare Che affrontare Jimmy Cavar Aham Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti